Hello kada kayo amin, patgak agagayam. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Itagun dawai, isagot mi kada kayo. Di part 14 compilation, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Manipod ka ni pagayam tayo adayana, sana pudpud no anagantin tayo drama ita. Kastimanti ko na ni pagayam dayana. Dear Manang Biyanang, may papaan kan ayat ti padramak kan ka. At day di kalugara ka na kay relasyonak. Gwapo a lalaki, ngam sana kayat ti amak, gapo tay standby. Ngam gapo itinalao sa panagayat ko itinobyok, inlaban ko. Kat aklo na ka nagbalinak asukir kan nitatang ko. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Dayana, ay ayatin nakatibon no saan. Ibagaman magdagasat ko wano awan. Tapno mo mutiraramidag. Ay, madanagan na lang amin, Benny. Tapay mo madanagan ka? Ay, kwa. Amang ano, no ngay luklukwan na klaang. Amumot, si katay mako na akrash ng bayan. Nataer ka. Amang ano saan la si Shakhtar Armam. Amang ano ado kami matapagdatdatunam. Uno saan, amang ano adapay ka nubya mon. Jesus, tapno ibagakan ka. Siksikalahan ti babae ang nakawis itirik na. Kat sikat ti arapap ko nga idatag iti altar. Ti arapap ko nga agbalin nga asawa. Kan ina nagiti agbalin tong anak ko. Benny? Manyangay, kaya't na kuno saan? Ibaga mo nuwan wano saan. Tapno mo. No, mayak to pa dito balayaw wano sanay. Ano dinak kayat? Diyak mabalin nga ipilit tibagikan ka. Diyak to nagsubsubli dito balayaw. Ay, kwa. Maipasiguradong lakit di, Shakhtar. Kanya usan! Ha? Hello! Magaliston na! Awan pa'y may tulong mau. Ay, ultimo agtiliw lang kung may timanabutay. Hindi mo pa'y maaramin. Sadok! Agong ungot sa mo ni tatang mo. Pasensya, amon. May talang siksikog dyan aramidang. Istambay. Ay, panagunak. Baliwam tulangan ti umay. Tani, madiman ti jar ti amakon. Mabainak sa mga agsubling. Madlaw ngamin adinak kayat ti amam. Parakan ka. Ay na, syakti makaamukan ka. Aklo na ngamin na. Sakbay po manawak. Alan na. Ha? May sabay tayo ito yung alam mo. Kumanagat. Tunog kayo, wasiwas kan. Pumanaw ka man! Ay, sige, wanan. Ay, ayatan kan. Ala, mapangkangarodan. Agyamanak. Sige nga rod. Inakon. Ulitag. I love you. I love you too. Mana! Masaya may tanakarik na dahi jataaw. Yana! Imbanawan. Apaya nagbayagan na kisarita kang ka. Andiyan nagsasaritaan niya. Eh, kwa tatang. Inaklon man. Ay, kwa. Inaklon man ko na. Wan. Taay ayatak ngamin uka. Ay, break man. Ha? Awagan mo iti cellphone mo. Tay break man. Itan. Ay, saan Ay, ayatak nga rod. Diyak mabalin nga ibabawi ti panangaklon ko kan kwa na. Ay, professional ka. Hindi mo amo tagpili iti pakirelasyonan. Nasayaat mo tatao ni Benny. Kalugaran tayo pa'y. Amo tayon ti background ti pamilyana, tatang. Nasaya at tao dagiti kamang ti pamilyana. Dagiti kamang ti pamilyana, ng isungay. Nasaya tayo ti kasjay a klase ti tao. Istambay. Nung masabat mo di tadaldalan, dahi talagi puy-puyot iti asok ti amuna. Kaya nung makita mi di star, butay ti sagsagun na. Tatang. Gwapo ang agpaisaw. Ngam sa dumay, istambay. Ay, si kanto nga ron timang pakang kikwana, into nagasawa kayo, kasta ka day. Makasapul tumot la siguro iti trabaho na tatang. Aha! Kanong tupay. Into lakayan, into nagkabawain. Ni tatang mo. Talaga man. Awan lang mo ko, no iso ti pakiasawaam. Kaya no tong galagsaw di amana, kat problema ti bagbagada. Kanagiti amin nga anak da. Day la kano alalaki ti sakit ti ulo da. Bartek ditoy, bartek dita, sugal ditoy, sugal ijay. Inton sumangpeta na na bartek. Kunamblan asino kanon nga ari di balay da.
Apay kaya mo nga raw tiyag konsumisyon itinan na na. Tatang. Agpanunot ka ana imbag anak ka. Mukmat kahit adi nakarmanda jay ataaw no saan ka profesional. No awan permanen siya pagsakulang. Tabiyana! Biro na jay ti pagsanggiran na. Nuure sa aning nagtrabaho, mabalinlat ta. Tanda ka nga ro damang takang kang kuana. Anya, may kare masinaamon da jay ataaw. Agsaw ka. Kas bibisin iti lalaki jay anak ta. Anya ti amom ngay lakay. Amangan no agbaliw to ni Ben na igapo ijay anak ta. May saka mate. Imbis atulungan nak amangupay jay anak ta. Saan? Takas taki din ti bagbagam. Ibagbagak laang matati ka panunutak. Anyat amom ngay no agbaliw to nga agpaysa. Gapukin ni Diana nga anak ta. Agbaliw iti brand ti arak Kas kada sunay. Isun amaw. Upayam dyan anak ta. Tapno awan to ti pagbabawian na. Masapol nga aramatin na ti utak na. Ararmem kanuaya ni Diana amang opisina anak ka. Inaklunat pa yun na, tatang. Anya? Sa anak ang narigatan na nangaram kan kwa na. Iso nga sawa ako na. Ay, nagluko kan. Pangasawa ka, kawang mapangasawa. Kantay nyo ang tayo ngay. Kantay tarakin nyo ababoy. Ay, naglalaing ang betan. Kukuha tayo ay adagijay. Ketarakin ko lang tinuang. Saan ko ako kuha na jay? Pati ti babawi. Impatarakin lang ni kabagis ko arito na jay. Kay bagayo pagkasara ko na, tatang. Regalo dan kanya. Ay naglastog ka, mangibaga, mag-asawa kan. Ultimo kalding. Ano asol ako maatarakin mo. Awan! Ay, agsapul ka iti trabaho. Agurnong kapay. Sa kantong mga asawa. Di ka lang bain. Professional tayo mga ro, dyan naramaw. Agsuswel daw. Idinto asika. Ay na, istambay. Tanya ti kayat yung armaik. Tay padak nga istambay. Anyan tulangan ti pagbiag may nukas ta. Ay, di kayo magpampanunot, tatang. Usaran nyo mo't ata panunot nyo. Ay, kaano kantong atangag nakamaya. Kundi karit ka ang mga asawa. Awang mo pangasawam. Kasanungay dahi tanak ka. Sapay kumatatong palam ti karim kanyak. Siyak tulaang ti ayatam. Promise, honey. I cross my heart. Siksikan tulang ti babae ti puso kan ayat kao. Aywan, adda ginatang ko parang kanda taado ha. Mabitlang Daytoy, sagay sata. Dua arilaw. Ay, wow! Uy, nagpintasan. Wen, sagay sata, tapno agpada ta. Oh, ipadas mo man, honey. Sige, hanay. Uy, no, mayata. Magbagay ka. Ay, thank you, ha. I love you talaga. I love you too. Oh, nalpastan anangan. Papananta ka di pa Ay, inta pa pag napag na. Agpasyar ta pa, honey. O sige, mapantang araw dan. Tan nakapalpata matan. Bayadan ta pa tikin nanta. Diana, pasensya ka na. Urayan nak dito yan. Inak bayadan tikin nanta. Di kang danag. Siyak tagbayan. Ay, nagkuyog naman ay. Masurunak. Ay na makabil kon sanjanak tanday. Lakay. Mayat siguro no maariwang sagpaminsan. Tap no mariing iti kinapudnaw. Asana day di lalaki ti rumbang para kan kuana. Awan laki, kuyog da. Kuyog. Pakalan la iti sikog day ka. Binagbaga akong ti anak ta. Ngam nadlaw ko nga isakit na dyan nubyo na. Ayatin na kanuunay lakay. Ay, yan na ya. Itala ama panagnakak. Asaan lagayam abulsat ni ayat. Tulang pay. Tawan deng-denggan di anak mo pamagbaga. Subag. Nabayag may tadi mimay jas tambay anobiam dito'y balay anak ka. When now, itirwar ti pagkitkitaan nyo. Ni, saan tatang? Mas daawak mga ron. Agdua bulan na di nagpakpakita kanyak. Ay, mga nun ang asawan iti sa balay. Ay, saan mo ta? Imposible. Jackpot yun day tatang. Mapay. Inso ko mun ayat ti bandiram. Takas laburido ka.
Tanabayaga din nagparparang dahil lalaki kang ka. Ure kas-kasano, amok mo ta salwadan ti kinababae wano dayaw ko, tatang. Ay, no kasta nga ron. Di kag dandanag. Heh, lipatan kiti dahil lalaki. May, sika mo kayam daya na balasang ka. Hanyat may pay ko basang. Tata, ada ka din ni Benny? Ay, pasensya kan balasang ka. Ngam saan mga nagaw-aw, dyan anak ka. Napan nakipista iti sa balya lugar. Ngam maging gaita ka awampay. Di nan sa mga malagi pun tiya gawait. Kasta aya? O mga minsilpon na pangawagan kumakang na. Tawan ti agbayag asilpong kang na. Tanawang kwarta na pagsugal na, ilako na. Ay, sige nga ron, tata. Mapanakon. Agyaman na ako. Pasensya ka na, Diana. Itala nagpakita. Naimasak kami nagbakasyon ijaayan da kasinsin ka. Pinagdanagnak matitihos to. Kung naglaloan yan tinapasamakan ka. Ay, sorry Naimasak mo nagbakasyon iti lugar da kasinsin ka. Ay, honey, anya nga tanong agsimpatan, agkasartan. Ay, kasano nga dita. Awan pa'y murnong ko. Awang kwarta. No ibagak iti amak nga agdiskitar iti pangasawak. Ung tanak may. Siyak ti makam mo. Ure simple la akasar. Agdiskitara kiti kwarta. Adda mo kapagutangak. Ure tinagakto na iti binulan ti utangak. Ay, una. Ay, sige. No, okay lakid dikin ka. Sige. Kaya't kumutan magkasarta. Lakay, agkasar ka nung dadayana kang jay nubyo na. Anya, nagkuna. Naibaga jay anak ta kanya. Dumanon ka nung dabi ni inton bigat. Ay manjak. Jak kayat da dyan lalaki, pakiasawaan ti anak ta. Lakay, anyat mabalin mo nga no iso ti kayat jay anak ta. Suportaran talat ta kuman jay anak ta. Basta manjak. Dumanon da nga ruda. Ay, pumanawa. Jak kayat ti makisango kada-kada. Pasensya kayon kaka, tawan nila ka ikaw. Adda na panan na. Ay, okay lang kaka. Uray ka, ada ka. Ang mga saan nga mo nila kay mo ti idadanon, main. Amuna, naira na lang nga may nga importante anapanan na. Kit mabalin tayo mo't nga itantan ti pagsasaritaan tayo. Tapno kasango tayo mo nila kay Mau. Ay na, saan tayo nga itantan kaka? Alakit din, pagsasaritaan tayo ti kasardag iti ubain. Diana, pangaasin man nanay. Tapautangan ng 85,000 pesos. Ha? Pangaramatam iti kwarta? Ada bayadak. Nabayagan nga utang ko day jay. Anya? Sige, mabit lang nga ron. Papanamanan, Binay. Pista di ka bangi mga barangay tatang. Ina man agbuya. Pumanasyar ka. Imbes nga agdiskitar ka iti kwarta nga ramatam magkasar. Umadanin ti kasar nyo ka ni Diana. Ang maging gaita. Awang pala kwartam. Kino ni Diana kano ti makaamoy ti magastos tatang. Ay, di ka lang babain. Gaputa kas tatimbagana. Di ka maggunayan. Sige kiti. Mapana kong tanay. Aldawan. Tayjay ti pakiasawaam Nakitak idikal man iti piyestaan. Madama ti sugal da. Heh. Naimbag man ta da pagsugal na kawan trabaho na. Ha? Sa dinalpas ti sugal. Nagiinom da. Nabarbar ta kiti piyestaan. Dandanipay ka nakilaban na. Anya? Kasi nga raw ti rumbang pakiasawaam. Ay na anakaw. Saan pa'y anala daw ti amain? Adda pa'y gundaway mong agbabaway. Ag problema kan tulang no dayjay ti pakiasawaam. Ay, bareng agbalbaliw tuan, mag-asawa kami, tatang. Kaya nanay. Nagpakada ako ma. Ni, papanam, Ingka magpasyar di lugar ti asawa di kumparek. anya taramidan nyo ichay. Ingkay manan makipiesta. Jay sugadur akong pari manan ti kaduan. Hindi tayo namin. Las dahi tuwi nanay. Promise. Ipapas ko ti agbulakbol. Tabaruak pa'y. Tainton malpasan ti kasarta. Talagang ipamaysa kong ti agbalbalaw. Promise. Karim day taa. Takdoram day taa karim. Nanay. Ipakitak to kadag iti dadakkel mo ti panagbalbalaw ko. Tapno saan dakon atagtagibas sitain. Iso halas dahi to yan, wan.
Agsingsing putak taon no malpas ti kasarta. Promise. Tata, anda ka din ni Benny? Ay, awan pa yung harod balasan ko. Makalawas na ni Jinapanan na, ngam di mo nagawawi din. Anda ka di pa kakuntakan nyo kan kwa na? Nawan atayin la ako ng cellphone na iday. Makapadanag mo tayo siya tao. Ang bayaman tayo naktudamagan ka ni Kakapitra na nagkuyog na kat anak na. Ay, alamang nga ro, tata. Madanagan na katalagan. Ang dami na pintas aluga na nagsardang iti bataw. Ni mo't Benny jitim saag. Ay, wan. Kan dim sa agmat di bakit a driver. Na, sino ti kadwa ti anak ko asin mang pengay. Tatang, iso ni Cleopatra. Nubya. Nay ba nga oras yun, tata? Kastamot. Tulagan tayo ti kasarmi ka ni Cleopatra, tatang. Ha? Apaya kas na tiraramid ang pinay. Kasano ni Diana? Sinako ni Diana, tatang. May mayat ni Cleopatra, tabak nang. Adutlugan na, nalawat ti dagana. Ay. Di ka kararamid pinay. Natulagan ti kasaryo ka ni Diana. Tulag lang, dayta. Mabalin pa yung ibabawi. Sapay adda ni Diana di taunag. Ha? Ay, pagawitan nyo. Ibagayo, tamag na iti kusina. Gusto na ita na panagsangsangi mau. Agragsak ka kidi at nailisi ka iti pakaisagma kam kuma. Inalilaw nakte dya, Benny. Pinangnamnaman nagitiawan. Ay, lipate maun. Agyaman ka kidi ita saan kayo pa nagkasar. Kasano nga nung nagkasar kayaw? Sana inaramid tikas jay. Ay, di nakarkaroon na parikaw. Ay. Tatang. Talaga arupat kwarta na dya tao. Nakakita la baknang. Ingkulasay nakadagusan. Naggalas ti aramid na. Nalpasan ti kasarda Benny kan nubya na lakay. Wine, bunggat ti kalaysada. Ano ti sagana? Talaga baknang di asawa na. Ay, kaasim agjay anak ta. Ta nakaasay. Nagasakit dia, ta sana natuloy ti kasarda ka ni Binay. Unagam nasakitan iti hustaw. Bayam ngag sa nuong. Italaang dayta. Mailiw-liwag ng tumila dayta. Naimbag nga oras mo, manang. Di man si kadinobya ni Benny. Umayak ko magpakpakasi. Sinam ko man ni Benny, tama si kuga kon. Siyak tirumbang ay kalay sana, mana. Ay, kwa. Nagsina kamin ka ni Benny. Kan, sa bali ting kasar na. Sana siya. Anya, nukas na. Nagkasaran. Sana mabali. Ha? Timarayan nga imadayo. Nukas ta. Sa bali pa'y day dyan nobya ni Benny. Daya na nakaw. Ay na. Aday padamag ko Ay na. Ay, daka mo ti sawag. Ha? Anya day tatatang. Ni Bini nga ex-maw. Impabalod di asawa na. Anya? Kakaskasar na pa ilang. Ngam nagbabae adagusain. Sa bali pa di masikog. Anya? Ay, anak ko aya. Naimbaglaki din. Tasan natuloy ti kasaryo iti dadya tao. Ay, nailisi ka iti problema, anak kao. Aklunak manang biyanang nasakitan nakiti husto idi sana siyak ting kalaysa ni Benny. Ngambaya ti panaglabas ti aldaw, iniinot matla na kay liwliwaga. Nang runa idag sa sarunon dagiti madamdamag ko amadi nga aramid na anak ay balbaludan na payan. Katita makunak husto ni tatangko kadagiti imbagbaga na ide may papan iti ex ko. Kat na imbaglakit din, tasaan nga iso tinagtinaga. Katita damot tan bukod ko a pamilya. Padak matla professional tinakagasat ko, kat adan dua nga anak me. Kat naragsakak, tanasing pa tinakyasawaak. Alakastan, to'y pagayam mo, Diana. Ala, may saa ka dagiti naragsak para ken ka, pagayam ko. Kat sapay la kuma, tagtultuloy ti kinaragsak,
ken kinasalon at yo apada-pada. Ala papagayam titan, tinagpatinggan ti pakasaritaan ni pagayam Diana. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! In your nose pare ti script kan drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless manan kada kayo, amin. Ti surat nga tayo basa kani drama itakat manipod, kani pagayam tayo a Carmelo. Saan napudpud no anagan. Dear Manang Biyanan, idiawang pay asawak na sumakiti ubing. Wano dagitay teenager. Isu dati magustuak amapan ararman. Jak amo ngam naglaka amatin nagtiriknak. Basta ubing abalasang. Kat aramidak ti amin akabalak. Tapnak lunan na ti panagayat ko. Rugyak nga ron ti agsalaysay. Tatang, kitain nyo man no bagay kumulang to'y badaw? Ay da, unay mo na itaabis ngay mo na nakaw. Pang teenager pa'y tabadom. Agpapaubi nga ngaraw. Tainak agaran. Anya, kasta mamapanagaran. Nakasalikad kay tibunag. Apay, asino ay ati ararman? Ni ngay pingkay nga na ni Manang Karya. Anya, ay, nagloko kan. Nagubingan day jay. 14 sa lataon na. Kinsina? Ay, sumapol kay ti sa baling arman. Saan na dyan minor de edad? Apay kaya mau ti maidarom. Nasino ko mangidarom kanya? Ngay, ayos laang magkani Manang Karya ti panagaram ko iti anak na. Ha, anya kunana. Sigay, armam lang ti anak ka kunana. Saan? Ang tunggal mapanak iji balay ta, naulimag ni Manang Karya. Sana matagtagaray. Saan aya? Silence means yes. Ha? Isu nga amaw, nga wang problema ka ni Manang Karya, no armag ti anak na. Anya? Tata Isko, bagbagaan nyo man ni Carmelo nga anak yo. Tasardangan nan nga ar-arman di anak ko. Kwa akin na po na Karya. Kanayon ko abagbagaan ni Carmilaw. Laplapdak, nukas di amapan iji balayaw. Ang amaya paw, nagtangken mo ti ulo na. Ubing pay di anak ko, tata. Kinsila ti tawon na. Agis eskwela pay. Mabutengak ang makisarita kin ni Carmelo no umay ije balay. Tanakasalikad met ngamin iti buneng. Amangan numabainan. Kat anya pay ti aramidan na. Ay, kwa, bayam Karya. Bagbaga aktaw dyan nakam. Agyaman nak tata. Numabalin, jak kumakayat adumanon iti darum-darum daytoy. Iso ang makisarita ang klaengan iti nasaya at kada kayo. Nakasaganak mait nga aguray, no bilang laang. Uray ag taon iti iten sa kunto ikasar ni Pingkay, tata. Urayam langin ngag itain. Sa amon tumapan arman, tanay. Ay, apo, nakababain. Imay pa yan amis mo dito'y balay, ti inana. Apay, kaya mau, ti may daram. Ay, sana? Nukas tangaro, sarde nga mo ngar arman ti anak ni Karya. Tay kataebam ti sapulem, tapno awan ti pakadaksam. Ala, winay, grabe mo, da kita tataw. Umapal sa ngamin, tay Manang Karya abalo tinabiyag. Awang ngamin agar-aram kang kuwana. Isu nga umapal kiti, Carmilaw. Nasaya at nasabat ka dito'y dalan, Carmelo. Mabalinta ka dito agsarita. Amo ko ti bagam. Tayong baga ni tatang kanyak. Di nakayat apara iti anak mau. Ubing pay ngamin ti anak ko, Carmelo. Inauna akla iti may sa atawon ngam sika. Kasla anak mo di anak ko. Kun may sa, ubing unay, takin silat tawon na. Minor di edad pa'y laang. Unay, di kagdanag, tadya akong sarong karan di anak mau. Tanyak kaya mau, si katermat. Pulos mo't Uray kastuya, laki kita. Adamat taste ko Jak pagan ti bumakitay. Ni, tanangam kumamit ti panagsasaom, Carmelo. Tanay, makapasakit ka mat itirik na. Ay, ke pasensya Suray. Sige, panawang kan.
Anyat gatang, Mang Carmelo? Ha? Sana agumatang ating Jana. Umay kalaboya ay naglala ko dito istorya. Ha? Ala ni Mang Carmelo, mangrabak manan. Kitam ka dito yung mata ka din kao. Ni, apay tamatam? Ala? Apay ngay akid dayan nak, Manong. Nagpintas ka nga main. Kinapudno na. Nabayagin nga gayatak kang ka din kao. Dosi pala tawang mo idi ka. Nainlaba kang ka. Anya? Di nakman lukwon, Manong. Saman. Inuray ko lang amin na bimalasang ka. Iso ngayon limlimag ko dahil jari na. Mang Carmelo. Ay, palubusan na ko maamangyab kas iti maririk na kang kadyana. Ay, ayateng ka. Ikwa, awan pa'y plano ka makinubyo. Ubingak pa'y, agiskwela akpay. Kasano mga agiskwela ka? Ay, kaagbambantay ka mga dito istorya. Di ka mat agis iskwela. Agururnong kami pa'y ngamin iti pagiskwelak, Manong. Ay, no kaya maong siyak timang paadal kang ka. Anya? Napaian niya kaya mo kursaw. Kinamaestra ko, Manong. Ha? Idi pa'y laubingak akas tatara paap ko. Sige nga raw. Aginroll kan taon. Tasyak timang paadal kang kaway. Ha? Ay, ulito dyan na. Ay, ayateng ka. No kayatan na. Pagadalang ka. Kit urayak ang makagraduar ka iti kuliyaw. Sa tantog kalaysa. Ay, kwa. Damagak pa'y kanyapong ko, kan dagiti dadakkel ko na anyat makunada. Saan na masapol at damagay, mading ka? Balasang kan. Apay, manutawang ma. 17. Balasang kan ay di kas tatawang ma. Ay, ulit ay. Naklunin na pagadalang ka. Ipaay ko amin nagastos ang mag-eskwila. Ke urayak ang makaturpos ka sa kantoy kasar. Ay, kwa. Ngala, di ka apurain nagdesisyon, why? Nagsubli no bigat, tamok ti desisyon mau. Rumarag pa'y tatang. Ha, ay papanaman na ya. Impagak lang arodain, asar na nga mon nga armen dyan ni Karya. Iso ay atira naman. Inusan? Sa balay? Sinarda nga kung ti anak ni Karya. Tamok nga agimon dayay. Anya, agimon manin nga. Agimon Tati kaya anak iso termag. San nga dyan anak na? Ay, atap mo lang dayta. Nasakit latinakam mau, taparitan na ka mangaram anak na. Ado di tati maaram. Saan la dyan anak na ti balasang dito lugar tayo? Kahit asino manin nga itararmam. Diyak pa'y libag baga. Tamangan numasukal. Secret pa'y lang tatang. Ada manan dyan na. Kwa, imbagak kadananang kantatang ko ti singasing mo. Kanuray ni apong ko. Ngam di damot kayat. Aklonin na kaon ta ilimod dati relasyon ta. Apay, saan mabalin nga inton makagradwara ko ni Tikuleyo sa kanto aklunan, Mang Carmelo? Ha? Ubingak pa'y ngamin. Mabaling magkiday. Hindi ka nga rin nagpapaaram iti sa bali, ha? Uwin, Manong. Basta pagadalan na ka. Sige, tulagan taday ka, dyan na. Pagadalan ka, hindi ka nagpapaaram iti sa bali, why? Uwin, Mang Carmelo. Kang, ayan tayong paduling ko akwarta kada kayaw. Ay, apay ay Hala, umantad na pangusarap. Pangusaram. Pagbayad ni Jana, iti tuition na. Ay, aday taka manin ako nak. May ibusan ti urnong mau nga karkarpintirap. Gapu iti day dyan. Tulunga ka makaiskwila. Tapno yung agasawa ka main, adda na talgad at trabaho na. Apay, masigurado maya nga iso ti makagasat mau. Una, Apay, unubiya mo na ya. sampay, tauraya ka makaturpos iti kuliyaw. Tay sunto ka no, ti panangaklon na kanyak. Ay na, kasano nga ro na makasigurado ka ngay. Laglagi pa, ubeng ken na pintas ni Jana. Mabaintay ka mang loko kanyak. Talon ti utang na naimbag anakam kanyak, tatang.
Ay, apay nga bay, anak isam ka iti ubing aya. Dagita ka teenager ang tingkararman. Dagita ang tawon ko ma iti nasrok abayin ti termam. Wano dagita ang tawon iti 30. Tanay, nasurok meten at 30 ti tawon mao. Basta yag yun turnong ka. Tanay, agur-uray ni Jana iti ilay. Pudno aya nga agar-aram ni Carmelo kin ni Jana kabagays. Ay, wan kabagays. Ison sapay ka no timang papaadal kan kwa na. Wan, apam, naibos nga rodan tayong paduli na kwarta na kanya. Isaw ti papapanan ti sildo na nga karkarpinti raw. Kano di pa'y makagatangan iti si daan, Mike? Kahit saan nan sapay mat anubya. Apay nga'y agas-gastusan na. Kasjay ti kayat nakabagis. Natangkan ti ulo na. Masigurado na nga raud nga aklonan to ni Jana. Siyempre, napintas ti panakilangan ni Jana kenkwana tada kasapulan na kenkwana. Kasta ti kanayon ko nga ibagay di ka nakam kabagis. Hanggang may talaga natangkan ti ulo na. Aw, adto iti kwartam Jana. Agyaman nak Mang Carmelo. Nagsweldo kan? Wang, sinabado ang agswildaw. Sikat ipapapanan ti swildaw. Pati tayo ur-urno agapag negosyo. Intag ko aming kang kan. Saan na bale? Tano makaturpusak. Agbayad akto, Manong. Ti ayat mo, ti kaya ko nga ibayab mo kanyak aday. Carmelo, Barok! Agmerienda ka pa Ay, agyaman na kapaw. Magyaman na kiti adwa tulong mo, Barok, wan. No, sana gapukan ka. Sana makaadal to apo ko. Awan na niya man na apaw. At dangamin tulagan, may kanidyan, ha? Tulagan nyo nga. Di mo ibaga, Manong. Ay, kwa, tulagan may, sayatan na ti agadal. Ang mapayatol-tulungan to apo ko. Nabayagan na yang agbarkada kayo. Ay, una pong, idi pa'y laang nasingpot ni Mang Carmelo. Iso tultulungan nak, tamasyan unay kanya. Ay, mayat nga raw. Agyaman nak manon, Barok. Nay, apay adi ka dimar ay iti graduation ni Jana. Ha? Graduation? Kuna yun, tay? Nay, apay di mo amaw. Kano ita ti graduation ni Jana? Di mo't sika tinang tulong kenkwana. Sika kumaati kang runaan nga audience na iti panagraduar na. Kwang, kaya nala siguro sorpresahan ni Jana, tay. Kasta nga tangag paisaw. Lay, si Kamagayam Carmelo, Barok, sumra ka. Agyaman na kapaw. Apay, umay mo ka di manan ni kanita lawan sa apo ko. Nakalpas mo taniti pa nagadal na. Umay ko la sarong karan. King kablawan, iti pa nagturpos nan. Adda ni Jana. Ayawan, Barok. Nagawid day ti lugar ti amana. Sinukunti na itayag sapa. Anya? Kakano nga nagsublay? Ay, yakamaw, tadi na matimbagan no kaano subli na. Ay, kastaya. Sige nga ro dapaw. Pumanawa mo ilaan. Umayak taunod da ni Jana. Kahit nakontak mo ni Jana. Saan nga raw? Dagulit kayo nga. Naika di kagungat Kanyat pagong tamngay. Kasalaw, dagulit kayo. Damag kaya damag. Ingka manen suknalan iti balay ni apong na Awang nga raw. Sumanubliak ijay. Ni mawanlat ka. Anya? Nay, si Kamat Carmelo, Barok, sumra ka. Agyaman na kapaw. Adda ni Jana. Ay na, apay di na impakada ti pa nag-abroad na naya. Anya? Kano nag-abroadan? Nay? Apay nga di na yung bagbaga nga kabrugaya, may. Apay nga intarayan na. Apay daw tang nakan kaya. Singiremon tayo tultulong mo kang kwana. Ikwa. Ay di ka madanagan, bayadan ng tumatlaang
Bayam tano mawag, ipalagip ko ti utang na ken ka. Ay kwa, pakibagayo man, tawagan na. Takaya ko ang makasarita. Mariglado baro. Ibagak to day takod kwa na. Ayawanon, panagkunak na may saan jay anak mo, kabagays. Basol na betlang Bagbagak matakanayon nga mawandeng-denggen na. Anya nga ita. Sumanubli ka numag, ije balay da apong ni Jana. Huwag nga rod. Ibagbagada pa yan nga armen na apong ni Jana. Tadandan ni minalang mamapanijay. Ay, kaasimot jay ka anakak. Nayaw awanon jay kwartana. Si Kamanan, Carmelo, sumra ka. Imbagayo ka ni Jana tibiling ko, ano saan? Awan, imbaga ako. Imbagak nga wagan na ka. Awan mo awag na? Inabayag mo urayag? Di yun sa mo imbaga? Imbagak, iso na lang, tadi na kayat. Anya, ay, sana mabalin na. Hindi po kayo tinapanan namin na sapul ka, pati ornong ka. Naibos ka po kung ha? Nagsasaritaan men, kadagiti dadakkel ni Jana ti may papaniti dayta barok. Nakunada, nakasagana damang bayad iti pinagadal ni Jana. Basta, tinaganda ka no iti binulan. Sana mabalain. Noon niya ginagtulagan mi ka ni Jana, kaya sumatungpal. Tulagan nyo nga. Apama na makaturpos iti panagadal na aklunan na ti ayat ko nga idadatong daw. Kagkasar ka na Na, adaya kasta tulagan nyo. Adda, inlimag milaan. Adaya nagpinirmaan nyo, barok. Ay, awan tulagan mi nga ron. Ay na, pasensyakan barok. Ngam kadagituyan na panawan. Kasapulan ti kasuratan na pamanagnak. Nang runa no may papaniti kwarta. Tanay nalakatag parboy ti sarita. Na, tasakpay kiti pagbalin ninyo albudan. Nagparparbuak iti sarita. Sana kasta, ngami ba? Ay, basta nun niya tulagan mi kan Jana. Isok maramig. Ibagayo, day takang kwa na. Ay, sana mabalinti kasta Dakil ti habol ko kini Jana, tada tulagan mi tatang. Ay, awanan ni Jana dito lugar tayo. Adan iji abroad. Kaya nakunada mat abayadan dati kwartam. Tinaganda ka no iti binulan. Manjak! Ni Jana, ti payat ti amin. Ti ayat ni Jana, tatang. Awat mo, ti Jayada. Abayadan day ti binulan ti kwartam, Carmelo. Tauray anyat aramidam. Awan kamat mo. Tawan mo't nagpinirmaan yung akasuratan. Nagsakit tinaramid day, Jana. Ay, pinangnamnaman akit itiawanain. Ala, aklo naman tigasat mo, kaanakan. Saan siguro ani Jana ti talaga parakan ka? Ubing tumating arman. Anya nga ita? Ay, tatang. Jay katawan nam ti armam. Wan, ado ti irito mikin ka no kayat mo kaanakan. Wow! Diyak kayatin ti agayatan tay. Manjakaw? Natitigrahon? Gapo itikas dyan na pasamak na bayag sa akto na kinubya manan. Tati amok, jakon agayat pay. Ngam kabayatan ti panaglabas yal daw, ininot matlaan na lipatak ni Jana, kat nakasirpatak manan iti babae, nga inayat ko, kat iso ting kasar ko. Binayadan nga rod ni Jana ti kwarta, kat iso tinaramat ko anang ikasar iti asawa. Adamot tanupat nga anak me, kat naragsak kami nga agdandan na iti asawa. Alakastan, ti pagayam mo, Carmelo. Tay kunada nga rudan, pasot amin na ayat ti paet, saam kan ragsak. Ngam saan ngagnanayon apait, wano ladingit tilak amam. Dumtang tulat tamo tay tiyempo asika tay agragsak, kat napasamak kan kadayta. Nasukatan iti ragsak tiladingit, napasaram. Ala papagayam ditan, tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam Carmelo. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama, tayo pagayam yo. Jenna Almoite. Agyaman kami, kat Diyos tagnina iti tunggal maysa.
Di pa kasaritan ngayon tayo ba sa wano'y drama itakat manipod kinipagayam tayo nga isong sana pudpud no anagan. Dir man ang biyanang. Ado dagiti babae ang naglabas iti biyag ko ngam saan naka chick boy. Nuwa pa yan ako naktikasta iso ti padrama ken ka. Rugyak nga rood ti agsalaysa. Asawag, apa ya pinanawan damatan? Awan gasat dagiti aginam ading ko. Jak maklaw na ito napasama ka na giti aginak, mana? Apa ya napasama nga katakwana ti kastay? Apa ngay? Aklunan kayon ti amin ading ko. Nasakit man, ngamawanan ti maaramidan kayo. Agpatinggalaan di katibiyag dagiti aginam. Papanam, isong. At sarong ka nakabalasang manang. Ah? Kaya't mo asawan. Addan ar ma'am. Kanta na. Awan mo siguro dakis na tabalwa mo tay. Nawaya akaw. Wan matkit di nagbiitan. Nalado ki di Nagriga nga minti makailiw-liwag kahit. Isa, nabayag dyan nagaramiti sa balay. Nabayag ba siniliw-liwag o tipan nakabalaw? Nabiit kit di tawan pailat makatawan. Aha. Agpalabas ka pa'y mat iti makatawan Sa kanto agaramanan iti sa balay ading ko. Mabali na. Naimbag nga oras mau ading filay. Si ka magaya, mag-isong. Sumrag ka Thank you Ay. Ay na. Agtugaw ka. Ay, agyaman na manay. Ay, amom siguro ti makagapaw. Napangimaya. Kas iti sigaw. Umay kumanan ni darirag to ayakaw. Natingiting mo siguro tari namaw. Wen, saan ka narigat nga ayatan? Iso sige, aklunan kan. Ha? Ay nagyaman na. Agkasarta nga roday. Ha? Kasaradagusan? Una, itan to malatong palta sana ya. Wen matkit di Anyangay, umanugok kaan. Tapag sasaritahan tayo, tikalay sa tapilay. O sige, sikat makaam mo. Kumusta nga iti barwa ka sa arbaraw? Kasto yang kay, naragsa ka madanagan? Ha? Itapay mait. Madanagan akangkay. Diyak maliklikan tag panunot iti negatibaw. Tunggal malagip ko tinapasamak iti daydi mo ng asawa. Sigaki di mait. Sana tila pampanunutam kanakan. Diyak kaya tamaulit tinapasamak angkay. Ay na. Sabali daydi mo ng asawam. Sabali mat ita. Unangin, kasanungin ng mabalo manay. Amangan ngamin naman nagibalo Ay na, saan mo siguro kaanakan? Di ka ngamin agpanunot iti negatibo Think positive. Lakay, awan danom iti host. Sapay na urnong tilabaak. Bumasi ngamin, ti danom iti ubawag no kastoy asamar. Inaksaglabay si karayana. Itong bigatin at akuyugan ka. Hadapay ngamin aramidag ita iyatalon. Ay nakabalak mga urewang kadwak. Kan ada papanak no bigat. Alak te daktilap lang gana ta susunag. Kasano no gawin ka? Nadagdag sentong tilopot ta nabasayawin mau. Ibilag ko di karayanan uraya ka mamagaan sa hakto agawid. Malangaro na. Sikati makamaw. Agan anad ka ba kay? Wen, asidag mati karayan. Di nakpagdanagan. Iso asa paagtun ti mapanaglabayin ton bigat. Kanakan! Kanakan! Niyangkal ko na jay. Apa yang kan? Ay na ibagtay may ka. Ay ni bakit mau? Ikakitain. Araribungbungan dagiti tataw di karayan. Ay naigalis ka na. Anya, sa dino bandang kay? Condolence bayaw. Ha? Ay, agyaman Apaya sino ka itayang kabsat? Siyak ni Arceli. Kasinsin ko ni Feli. Di nakam-am mo ta sa anak-anak atindar idi nagkasar kayo. Adayo ngamin a lugar ti ayan mi bayaw. Iso man-mano kami nga agkita iti kasinsin ko. Ngaman yan.
Ta nagsapamot anatay. Uwang ngarog ka basat. Sige, tainak tumulong ije kusina bayaw. Basta patib garam ti pakinakam mo. Tapno saan ang maapiktaran ti salon at mo. Di ka kanumat nang nangan apulos. Mangan ka ah. Awang ganas ka. Ala, mangan ka. Di mo baybay antibagin. Tapno saan ang maapiktaran ti salon at mo bayaw. Isong, manon atawan tinapalabas manipod na balo ka. Awan ka din plano ang mga asawa manan. Awanin? Manja ko manang. Apay ngay, ubing ka pa'y mag. Mabalin mo pa'y timangi kasar. Mustal? Mabuti nga ka. Pagbutngam ko ma. Pampanunutom tumat amabalo ka manan. Ay na, narigat ti agmay-may sa ading ko. Nang runa kat awan anak mo. Kasanon, no lakay kanton. Asino nga iti kabinadang mo iti biyad. Ha? Aywan, malagip mo ni Arcele. Diyan ngay kasinsinday di feling asawam. Apa ni Arsilay? Ag naudamot gaya man dito lugar tayo. Isuda tinakagatang itilat for sale ijay daya. Ay kasta. Wen, napintas dayjay. Nakasaritak ni tatang na. Balasang pa'y matgayam dayjay. Ah, Apay no armam ni Arcele aday. saan man atilay bagbagam mana? Ang mga numasulisog ka, mga sawa manag. Ay na, awan dakas na ading ko. Sige, mga sawa kakit di manon. Naim ba nga oras yun, nana? Kastamat isong parok. Sumrag ka. Thank you, ah. Ala, agtugaw ka. Orayang biitan ni Arcele. Tanapan biit ijay store. Yanos munti aguray barok, wan. Uwan, nana. Ay, isang. Talaga ka di anapudno ka iti anak ka. Uwan, ah. No kaya tanak, aga ikasar ko adagaos. Amam, kaya't kalaunay para iti anak ka, barok. Madlaw ngamin anag agad kung nasingpot ka. Ay, eksakto lang. Anana. Hambal ka pa'y gayam. Ah, Mayat. Mayat ti kasta, barok. Kasta ti kayat ko iti may sa tao. Sigurado ka kading ay ayatan nakmatlaang isong? uwan na silay. Namin anumutan ang nagaramak kang kasan na yan. No kaya tanak, aga kasar ka adagaos. Ah, kuha. Di naktunga talukwan isong? Saan do apulaos? Lumakaya ko na baraw. Apay maalak pa'y mang loko kong kamay. Nang rona ka, lab na lab ka. Sige nga Rod, aklunan kan isong. Ngamen ay ayatan ka man. Ay, agyaman na kagawad. Ay, ayatan ka man. Rumarak pa'y manang. Ne, papanam ading ko. Inak agara manang. Ah, di mat kagap-gapom ijay balay da Arcele. Agsubli ka man nin ijay. Kundi mat ko na ngay naklon na ka. Armamanan. Saan ani Arcele termag? Asino nga ron? Yan Jelina. Di anak da tata Francaw kina na Hilaria. Anya? Ne, apay nga agaram ka iti sa balay. Kat adda lang nga rudan nobyam. Ay, kiwana. Tap na da reserva, no bilang mabalo ak tumanayin. Anya? Isus tilay bagbagam mo. Kiwamay. Nasaysayatan, tag siguradaw. At least, adan to mga hindi nga kanyak, no bilang mabalo ak tumanayin. Anya? Ay, ayatan ka talaga, Angelina. Sabay ko mata, danam-namak kang ka. Isong? Di na ko maparigatan, ah. Aklunin na kaon. Tano aklunin na. Ikasal ka dago saan. Sapay nuangken ba kati sa pulen ni tatang ko ama parte no ada mange kasar kanyak isong. Ha? Ada ka dinuangken ba kam? Apay, di na kaya tibabaw. Sa bali pay dagitay sa nga pulo ababoy ama parte ang. Anya? Ay, dami nuang kao. Magbiro ka to itibaka, ah. Yan sa nga pulo ababaw. Pagbalinag to 20, no kaya na? Sobra unay ta 20. Uray sa nga pulo. Ta mga numabang lasti sagana no ado ti masubra. Sige, aklunin na ang rodin, ah. I love you to ko naman niya, kaon. Sige, alaman laangan. Kaasi kamat nga akarasubli dito balay. Iso sige, I love you to man laangan. Ay na, agyaman na, Angelina. Kaano nga ikasar mo ti anak ka o isang?
Uray simple lang akasar. Basta agsimpa kayaw. Saan kayo kadingagkid daw? Iti ano ang mapartay? Ay saan? Tinapatag agsimpa kayaw. Tapno maadda anak meten iti apo kaw. Di uray duala ababoy ti mapartay. Ayos laang. Uray simple laang akasar ko na mag. Awan problema. Kasano day tangay ading kaw? Doon mo tinubyam. Asino ngay ti ikasar mo kadakwada? Ni Arceli, taba basit ti kastos. Anyat kayat mo asawan? Agpirok mo't itinwang. Baka, kinsa nga pulo ababoy ti ama ni Angelina. May maya ni Arceli, dua ababoy las sa pulong ti inana. Anya? Uy? Kasanon no maamuan da adwa gayam tinobyam? Ken naimbag no saan ang masakitan ni Angelina? No maamuan na ani Arceli ti ikalaysam? Ilay magminto na ti panagkasarmay. Sana dito yung lugar tayo ti pagkasaramay. Mapantayo iti sa bali a lugar. Tayo ti restaurant ti agbalin to a reception. Anya? Ay, Angelina! Nadamag mo ka din! Ti anya, Georgia? Ti may papan iti nobyom ani isong. Agkasamot ka noon. Ha? Mi, saan pa'y mat-anatulag ti kasar, mi? Ay, sa bali ti kasar na. Sana si ka. Anya? Ay na, sa lawasaw da dya lalaki, friend. Sinaamon. Agpaiso ka di tang ibagbagam, Georgia. Well nga, Rod. Ay na, makibreakan ka ni isong. Luk-luk, wan nakaladay jay. Ay, saan ang mabalin? Ilaban ko ti ayat ko kinkwana. Pudno ka di asikat ibagbagada nga ikasar ni Isong, Arcilay? Ha? Wan? Apay ka day, Angelina? Talaga nga ron alino kunak na di alalakay. Kunana asyak laang ti ayatan na. Kan kunana asyak to ti ikasar na. Ngam saan magayam? Ha? Lino kunak lagayam. Dua magayam tinubyana. No kasta? Ada nagkinaawatan nyo ka ni Isong, Angelina? Adda dagito'y tibirin siya. Kita am dagito'y ladawan may Ha? Agin narakop kayo dito aladawan yaw? Kaun tagnubyo kami. Iso nasakit tinakam ko. Ta saan lagayam asyak tinubyana. Dua tam gayam. Ibagam di agpaiso kanyak Isong. Di ka aglibak. Ay kwa, wine. Aklonag. Ada nagkinaawatan may kini Angelina. Ang sikat ikasar kaw. Anya? Apay nga inlimad mo day ta kanyak Isong? Kwa, sigurado asinaan na no ibagak adwa kay anubya. Ay, baka wanin na kumarsilay. Sorry saan na maulit. Ala, agawid kan. Dapay papanak Isong. Kung naman narumulta ita. Iso din magasa dito balayaw. Intayawis ti kasarata. Baliwan tanton ti rumwar. At dapay gayang papanak. Adda ka din ni Arcilay, nana? Ay na, makalawasan nga awan dito'y balay baraw. Ha? Napanandangay? Nagpa-Manila. Agap-apply ngamin nga agab-road baraw. Hey, kasta Imbla na mo't iti itbay. Iso dya makundak. Kasaritak ko manyaw. Tinasaya at alam ti numero ti cellphone na. Tawagam dyan na kaw. Hello, Arcilay. Apay ngay, adi mo yung bagbaga nga gabrog kagayam. Kasano, iti kasarta? Lipato mong day ta akasar Isong. Tagsinatan. Anya, apay ngay? Basta agsinatan. Naupayakin kan. Di kan pagan Chikboy ka matgayam nga uray balukan. Makapadismaya. Isong aglinlipatan. Di ka pagan Bye! Hilaw! Hilaw! Ni? Inidaman? Agdiskitara, tagsa pulak iti usarenta nga agkasar, Angelina. Nakastamot ti kaya ni tatang mau. Saanan Isong? Ngamen, saan kan apagan Si kalat na po utak abalo ababairo. Ay, sorry Nag-break kami kani Arcilay. Si kati kasar ka? Saanan? Sumapul kan iti sabaling nga ikalaysam. Di kan pagan Isong. Ay, awa naman ang sininaanda mo dagi tinubiyakaon. Anya ngay, dilak amam tibunga tinaramid mo ading ko. Reserba kung kunam. Ngam ad dalakit nga rudan nga awan tinagbatikan ka. Una am tuma ngamin ti mapasamak iti masakbayan. Inaramig ko lakas dyan
Tapno sa anak ang masakitan nung babalo manay. Apay, masiguradom nga rod ang mabalo ka manan. Amom ay ti mapasamak iti masakbayan. Ha? Kamali ti diskarte ading ko. Inanawa kay din. Ngam di nakmatimpangan. Iso nga anusam at agladingay. Unay mo ti kastoy agasak ka. Kung ano na tayla ti pakabalwak. Pati magayam na biyag. Ay, babalwanak siya talaga. Aklunak akamali ti naramid ko ta nagdarasudusak. Jak pinanunot ti mabalin nga ibunga ti naramid ko. Manipo di din, jak ko nagarami ti sabali. Katita nasurukan na 50 ti tawon ko ngambalo aklata. Awanan ganas ko ang mga sawa ta mabutungak. Ang mga numabalo ak manen. Alakastan ti pagayam mo isong. Alaka, try and try lata. Barang dumtang tulat tatay talaga aparakan ka. Angam no ko na mamabutang kan, kat dimon kaya tagaram, adakan karayta. Narigat mat no pilitan da ka ang mga sawa manan, tabiyag mo kat nga ron dayta. Sikat ang desisyon para kan ka. Angam di mo isarata pusom. Tanyat amam, ang mga nukala at adumtang tay talaga a partner mo iti agnanayon. Tatay ko nada nga rodan, ti panangasawa, bigla adumtang dayta. Saan na mapagpakadaan? Ala papagayam ditan, tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam isong. Dido'y darama tayo. Manang Biyanang! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para ti script kan drama, ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami kat Diyos tag nginamanan, iti tunggal maysa. Ti pakasaritaan ngayon tayo drama ita, kat manipod ka ni pagayam tayo asulidan. Saan napudpudno anagan. Dear Manang Biyanang, agtaray to istoryak kadagiti talo nga anak ko. Kan iti asawa. Nakurapay laeng ti panagbiag me. Ngem, nakaadal dagiti duwang anak me, gapumet laeng kadakwada. Ing karigatan da pinagadal ti bagbagida. Kat ti maysa nga anak me, jay lagbartek ti amunang aramidan. Banag apakaungungtan na iti amana. Adanda ni pa yan nagtalawan ti ama. Adanda ni pa yan pagtalawan ti amanan, gapo iti kinamamartek na. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Nanang ka sulidan, nag-isang puwetang iti bangos kan tilapia. Sidan tayo. Nay, nangalaam iti inggatang mo kadagitoy ngay. Ay, damagan nyo pa lang. Diskarte ka. Basta iluto yawn. Di kayo matanagan sa jak tinakaw na ita. Kurtang tinggatang ko kada kita. Ay, labarbartag ka man na si Mangpag. Anya nga iti kastalang namurmurseng ka. Nging kagdigaws, agsukat ka. Ay na, solidad. Di pa'y lagtalaw na itanganak mo. Tumulang. Ay, nagloko kan. Apay pagtalawam nga ay kat anak tamat ni Ivan. Wala. Ngamday tamulang papanawa ti amunang aramitan. Ha! Sakit ti ulaw ti ipapay nakadata. Sana bali tanukas jay amabarta kat adamat isang put na masida. Apay, nang taktakawan naman ni tinay jay ngay. Ay saan natin nakaw? Unay kamutan. Pagbalinam kat nagtatakawan di anak ta. Kay, pangalan na kumay ti kwarta na ngay. Kaya mo permanente at trabaho na. Oh, tinangdanan kanugayam ni Mari Helen ang nagaramid iti bubungda. Iso asaan ang nagaw-away, tanaturog ijay balay da Mari Helen. Awang kababay na. Tila pakitorturugan na. Di na pa ilakang nga rod alain amin nakaus na tagtalawan. Awan tumula ser-serbi na nga anak. Naimbag pa nang itidwa kakabsat na tananakim da. Talaga ngayong karigatan dati makaadal. Nag-self-supporting da. Nakagraduar ni Mariaw. Kinuray mo ni Emma. Kung madala, hindi pa naggraduar na. Ni Ivan nga ay. Siya nga pampanunaw. Diyay laarak ti adda iti ulo na. Ha!
Awan, sir, na. Saan kumamata kas ti panagsasaom? Oo. Tauray kas din ni Ivan. Anak talataday jay lakay. Umada na inti, panagturpos mo iti kulihiyaw. Maanak ka. Wen tatang, itilikodan ti ado a sakripisyo. Makagradwarak matlaangan. Ay, hinahon nga raw. Ay, naimbaglaki din, tananakam kayaw ka ni Mariaw. Ay, saan nakas itikabsat yun ni Ivan? Ay, awan sa tarapap na dayjay. Awan na pintas at turong tibiyag na dayjay, kabsat yaw. Ayan naman nanaya. Api nga awan man diti balayon. Ay, hadaman ni balay ti babarkada na na. Sursurin na mo amin na balay ti barkada na pakiturugan na. Anya? Mangibabain na dya kabsat yaw. Di pa ilaka agtalaw ako na. Nakastraga ko niti trabaho, nana. Kastay anak ko. Ay nagsaya at unay Kamo dyan na. Agsweldo akton iti binulan. Ay nagsaya atin anak ko. Kablawan ka. Kumatangak man maring. Anyat gatangin nyo, tatang. Sardinas man. Aguray ka. Asinaw, no, ito'y nakausob anak kapaklab dito'y sangot ti isturmaw. Ala, di yun mabigbig ti anak niyo, tata. Ni Ivan day ta. Ay, pangibabay na talaga dito'y tao. Nabartag man ay, tila pagililadan na. Ay, di mo man nga minlaklakwan iti araksi ka. Ay. Agpilit mo't nga min agumatang, tata. Uray, ibaga man na ibos. Basulyaw nga gis-istor, no apaya kasto ito'y anak kaw. Uray, dis oras sa mo tirabi, agpapainom kay ngamin iti arak. Ala, saan mo't atata? Amumi mo't ti curfew Hoy, Ivan! Agree ka! Hoy! Ala, di yukugtaran atata, kaasi mo. Magibabain, lablabsan dalatan ditaw, akasta tilakana. Ha! Aywan kayam tata, alain nyo ti impadulin ni Ivan. Impadulin na sakbayan na ginom. Anya day ta? Sa nga supot at tinapa, kendaing abangus, ginatang nakano iti kabangibang nga ili. Anya? Sana bale, tanalinungan mo't day tatugaw ang nagidaan na. Agriing mo't laday ta inton madamdama. Ay, ibagam tuman nga gawin dadagaw sa paman ang makaring maring. Kada kwarta yaw nanang. Ay na, pangalaak nga iti kwarta kanak kaw. Awan maitid kaw. Apay dumawat kaya? Ikang kayaw. At tinay, Nangalaan manan iti kwarta. no kwarta lang ako. Nagado ti mabalin na pagdiskitaran di ta. Nakumbuya day ta. Anya? Awan tumang aming pagkatangan, iti masiday di na panami kadag iti barkada. Iso nga itag kula kwartaan. Ay na anak kaw, sardengam kuman, dagbartag. Kita man ta't suram, kas kalalaklakayan una yun. Ay na, bay-bay anyo man talaga. Agpapukis kamot ngamin kan agibarbas ka. Kan di kan uminom iti arak. Ad-adda tumaer ka, kan umubing ka anak ko. Ay na, amuyumot aday tala liw-liwa kaon. Iso nga bay-bay andak ka dinanang. Sa nabali at mo limitasyon ka. Musta nga iti trabaho, Mariaw? Nagsuldukan? Uwan tatang, ang inggatang ko adagos iti simento kan haloblak. Ay, pangusaram nga ay. Pagbalay ko atata. Kababayin mo't na makikabkabalayak latan ka na kayo, kat anda mo't ang trabaho. Kaya ano ngay kumaanak ka. Basta man jak tatang. Iso nga gipatakderak iti balay ko. Ore basit lang. Basta dama ko na apag naadak. Graduation day adem inton bigat. Umay ka, Mariaw. Ay, jak makaumay tatang. Dakay talatan ti mapan. Busy ak nga agpapaaramid iti balay. Malanga ron na. Da kami latan kaninanang mau ti mapan. Graduation gayam ti kabsak ko itanya nanang. Wan, ingkag sukatan tamapan tayo anak kaw. Mala, sumarunong taon. Agdi ko sakpay mo ha? Tano na bang luwa, may? Sige, tao muna kami kinitatangyo anak kaw. Ay, di ka umay Ivan. Di ka mangibabay ni Jai. Apay kumamot amang ibabain ngay. Ay, sigurado na barbar tekan tumanan nga umay Jai. Mangibabayin kan tumanan.
Nitadamit. Unay mo ti pagkikitaan nyo kanya ka. Sana mga gulgulo na mabartag, ha? Di oray man. Mangibabain kalata. Di ka ngamin agin inom ano umay ka anak ka. Ay, una na. Hala, mapangkay nga roday. Sumarunuak ta. Ay, sanain. Apay ay aparitam tanak ta. Kat kayat namat nga rod ti dumar ay iti graduation di kabsat na. Aha, mangibabain nga raw. Di ka umay ay ban. Arak man maring. Ni, aginom ka manen Ivan, nakasapsapa. May mati na sapa, ha? Tapno makain na namit ang nasapa. Apay, di ka dumar ay iti graduation di kabsat mo aya. Ay, kumpurnay no, gumagata ka mapanin tong madamdam, ha? Di mo ngamin kaya, di ama ka dumarayak. Tamang ibabay na kanoy, jay. Iso nga isya ta, manday dyan ibagan, ha? Di ka ngamin agbartek amapan, ah? Araki dahil, ure may salabutay. Ay na, kablawang ka anak ka. Maragsakan kami iti ng parakin ka. Agpada kayo na professional ka ni Manong mo Amaryaw. Kablaawan da ka manen, manak ka. Agyaman nak nanang, tatang. Tarimaan to ti agbord exam Tapno makatrabaho ka maten Kaya agsweldo ka maten akas ka ni Manong mo Uwen, tatang. Congratulations! Ima, ating ka. Ha? Ay na. Opay kay ka. Ay kunak mo tadi kan umay. Magipapain ka ditoy. Nabartag ka manan. Itatang, basilay ni Lukaw. Kanya magulgulaw. Umay ko lakablawan na tiki kapsak ko. Ay, at titirigalo kang ka iti panagturpos mo. Ima? Ni, anya ngay da ito'y manong. Ay, kilo ka tama, ading ko. Ala, rilumat. Ay, nagtakawam dita, ay ban. Unay matikas ka pa nagsasaumon lakay. Agtatakaw ayamot tanak mo. Ay, pangalan na ko may tigatang na itikasta. Kawam mo trabaho na. Istambay lang, may. Pasensya ka, Lima. Tayo sag 600 la arilo day ka. Inggatang kon, tayo tangdang ko, nakikarpintiro, hindi kalman. Ay, agyaman naklata manong. Maragsakan nakatan di adal kan. Sana ka sa kanya. Ay, anusan daway. Tanay, mamarte mo ito ka pasamaw. Ang kiday. Napatag kaya aming kanya. Napapatag kayo, amain. Nalpasan ti balay mo, amanong. Asino tinagaramit dito yung ay? Hindi bayaw ko Diyan ko makabsat tatitang danak ang mga ramid. Hanggang artak mat. Ang mga no din na madiretso nga ramidan. Anya nga Adan trabaho? Adan manong. Kas-kastra ko lang hindi na panalawas. Nasayat no kasta. Agawa mo ti agurnong tapno makabalay kan. Ay na, talaga abalay ti umuna nga ipundar ko manong. Lugan ti sumaruno agatangag. Ay kawan na. Tanalpas mo ti balay mo. Umayak man, Mario, anak kao. Sumurag ka tata. Tapno makita yung mati nagtibalay ka. Umay kayo. Ay na. Oy, apo, nagpintas mo tinamayan na iti balay mo, anak kao. Una. Dito ay tinapnapan ng tisweldo. Ay, kaya nagsweldo kan. Una. Apay aya. Wah, awan ngamin kwarta ami kaninanang yaw. Ang mga no adamay itod mau. Uray, sangar ribaw. Bueno, 2 ribaw. Ay, pasensya kayo tatang Ngam aday di bangko ti sweldo. Ada ngamin yung ornongak. Anyat your orno nga, Mariaw. Gumata nga, kitilugan ko. Ha? Pasensya kayo tatang. Ngam no kayat yaw, ada mo 200 dita. Isupay la ati itad ko kada kayo. Sorry ngam talaga ngamin nga dayor ornongak. Siyak kumatimang taditi kwarta kada kayo ngam adamat yor ornongak tatang. Anya mat your orno ngam ngay, ma. Agurnungak matiti pagbalay ko. Takababain mo't no makikabkabalayak pala kada kayo kaninanang. Nay, man ano kumangay. Awan mat problema iti dayta. Ay na, basta lumasin akon. Iso nga agurnungak iti pagbalay ko akas iti inaramid ni manong ko. Ala, saan abalay? Tanda mo tayo iduldulin ko abayag ti mula ta alaya.
iso ti pagpalingkita lakay. Ay, di tapay nakaraman iti sweldo dagiti professional nga anak ta. Agpadadamay nga dayor ornongan da. Ay, lumasin tumutin ni Ima iti balay. Tanak ko na nga agpaaramid ka no umag. Ala, baybay no kasta ti kayat ng aramitan. Husto mo't day, tapno adda pakakitaan da iti sweldo da. Wan matkit di Itaan di ka tuday. Napartek man na simbang pet, di anak mo. Ay, ikaksang tapno agnakan. Ay nalakay baybay amon. Saan mo't nga gulgulo? Nasingpet latamot nga uray mamarter. Ay, kakarot pastrakan. Ta mga no agiddaman ni Jaro bayan ay nangibabain. Nana. At tayo, insang pitang kayo, tipris ko ngayon ka. Nagatuma day tuyo anak ko. Nangalamay dito. Intendibul ka, da ka mangalap. Ay, pasensya kayo na lang. Nabartaman to yung anak yun. Ay na, una yun ti kastala nga manak ko. Namurmurseng maning tabadaw. Malaing kaagsukat anak ko. Ay, at tuy pa ganyan, tayo sweldo ka ni Tata Bantar. Nagtarimaan iti kabinida. Ha? Nagtrabaho ka? Wala, ha? No, da mangayap ka niya, nagtrabaho ha. Numalpas ti trabaho, sakam to lagi na kasi una ka to'y nanang ko nagpintasin na yan. Ay, war tayo kanita tang naita swelda. Di kayo madanagan, tadya ibarbartak ti magadak. Iliblibre da lang. Anya? Ala, yung kay gumatangan ni ti masapsapol, di ti balay. Kailuto yun, dahi tayo kan. Tapres ko dahi ta. Ala, agsukat ka nga ruten ta maturok ka, waan. Di kan rumar dito'y balay. Ay na, madanag anak lakay. Di mo lagawitin ni Ivan nga anak ta. Di mo sagad ti panagawid na dya tao, tamang ibabain tumutlaeng. Di uray saanan nga gawawain. Unay kamutan, nagsasaw ka, kaslasaan mo nga anak ni Ivan. Patas ko malaang titratong kadagiti anak ta, lakay. Tauray kas day ni Ivan, saan anaimot. Uray ka na yun amabartag, at dalatamot isang put na amasida. Kan ikan natapay iti kwarta ta. Bakit? Bagbaga amlaang saan akasta. Tanangam ti sawsawang mo, lakay. Ta makapasakit kamot itirik na. Agawid ka, Naivan, napartakan. Makituro ka man, hindi ti balay yawan na sila. Masaduda nga gawid. Ay na, agawid ka din. Sapay may maysak dito'y balay. Amang ano niya ti sawon ti tao, no makita da dito'y balay ti pagturturogam. Kagagawin na? Ta dito yung mga trabaho. Magawid ka din. Tayawid mo to'y sweldo. Dito ulit nyo pa lang ti sweldo. Alaag tao, at pangigata nga dita. Bakit? Aki materyales ka dagita insangput na dita paraangan. Datayo ka na lakay. Anya, apay nag-order ka? Ay, nangalamit yung gatang mo kadagidjay siminto kas kada hollow blocks. Ni Ivan, tinangbayad ka dagijay. Anya? Inggatang nakanutay na urnong asweldo na kinimanang sila ing iti kabang-ibang abarangay. Anya? Pumintas tuntoy balay tayo lakay. Saan ton nga abot-abot ti diding tayaw. Ay, uwan nga raw. Ay, kamaudyanan na. Masiminton ti balay tayaw. Anak! Anak! Lumabas na pa'y! Ni Mario nga anak ta. Ay, dumagas ka pa, anak ko! Sana tagdadarasak tatang! Sige, nakaw! Ay, nagpintas tilugan ni Mario nga anak ta. Sinukatan naman gaya mo ti sigod alugan na. Wain, isaw ti papapanan ti sweldo na. Tanang! Tatang! Taylugan ni mga anak ta tinagsardeng iti bataw lakay. Nay, matartarimaan mo ti balay yon? Asino tinang patarimaan? Ay, dumagas ka pa Ay, sanan! Tane, dapay papanak.
Amangan numaladawak. Inton maminsanan. Sige. Ay, lablab sanda talatan dagiti di adal nga anak ta. Ituloy tayo ito, mananinto no may alawas, ti trabaho dito balay. Tadyak pa'y nagswilda. Urain inutan tayo, apapintasin ti balay tayo. Ti importante ka ma-repair. Taray, nagrukupain. Manana yan. Wan, di ka agapura anak ko. Uray inutan tayo. Ay, ban. Apay pangalalam iti kwarta manakaw. Bayan dagiti purdiyak at atang. Ado mo ilata ti mga ayab kanya nga karkarpintiro. Jak inalala dagiti sweldaw kisuan na ornaw. Kaiso na tinggatan ko materialis ti balay. Ay naimbagman anak ka. Ay, nasaya at unay ta napanunot mo apatarimaan to'y balay tayaw. Awam mo sa bali amang patarimaan no sana siya. Tadi mo pa ganano dagiti di adal akakabsak ko apatarimaan. Tada mo bukod ababalayay. Ayos lang kanyak tata. Di kay madanagan. Tauray kastuya laki kitaan niyaw. Nakasagana mo ilata at tumulong kada kayaw. Nga uray mamarte ka. Ay ban anak ka. Sorry sapay ko mata mapakawanak. Gapo ka dagiti impagbagakan ka. Imbagbagak nga awan sir-sir Ay nga, di yung balik sa tatang. Ilipatin nyo ka din. Awang magkanya dagitan. Basta awatan da mo maminsan Nga mo malilikan di awis dagiti barkada ano ka. Hindi kay madanangan. Ikagumaak abawasan ti panaginom ko'y tiarak. Wan, anak ko. Tanarigat ti agsakay. Iso asalwad am ti salun at mau. Bawasan basi ti panagin inom mo, anak ko. Uy na lang. Napapintas ti balay mi, babaan kini Ivan nga anak mi. Kanayon mi abagbagaan ti anak mi, aging nga inot matla nagbalbaliw daytoy, kat impamaysanan ti nagtrabaho. Kat itaag sa sarunon ti kontrata na nga agaramid iti balay. Kita man latibiyag ngagpaisoan niya. No asino, jay tinagtagibasit nila kay mo nga anak mo. Imbagbaga na nga awan na pintas at turong tibiyag na. Ngam di na ninam na mga isugayam ti makatulong kada kayo. Iso ano maminsan, narigat tagsasaw iti patapos ako nada, tamangan no lamutom to, dagiti imbalbalikas mo.